Қаршыға. Онлайн Домбыра Академиясы. Домбыра – қазақтың киелі, қасиетті асыл қазынасы. Халқымыз күмбірлеген домбыраның үнімен мұңайса да, шаттанса да, жанын жұбатқан. Бүгінгі таңда қазақ елінің брендіне айналған ұлттық аспабымызға қызығушылардың саны күнде артуда. Алайда Қазақстанның түкпір-түкпірінен сапалы білім алу мүмкіндігі өте аз. Осыған орай, біздің жобамыз домбыра аспабын меңгергісі келетін әрбір жанды қашықтықта арнайы монтаждалған видео сабақтардың көмегімен тез әрі жеңіл үйрету тәсілін ұсынатын Қазақстандағы алғашқы онлайн платформа болмақ. Онлайн Домбыра Академиясының сайтында көптеген қазақтың күйлері мен әндері, сонымен қатар домбыраның сүйемелдеуімен орындалған заманауи шығармалардың бейне сабақтары салынады. Әр бейне сабақ арнайы домбыра пернелерін көрсету арқылы үйренуге лайықты қылып монтаждалған. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра.